Selamat lemai semua. Terima kasih laban seruran meda berita ari kami ba TVS. Kita diatu benung meda berita Iban pukul 4 lemai begulai enggau aku Priscilla John. Kita terus ngagai isi berita. Siti penusah tanah tusur ke nyadi di kilometer 4 Jalai Bukit Goram Kapit nyadi tumu pagi maya hari Satu iya nya sehari tu tadi. Nitihka penerang ti dipansutka Ketuai Opis Bomba enggau Penyelamat Pelilih Kapit, Irwandi Tugor, dua iku nya berumur 46 enggau 32 taun ti benung dalam kerita nya mujur nyelamatka diri sebedau raban bomba datai ngesah penusah nya. Seduai iya diripotka semina bakal mimit aja. Nangkanka nya, ku Irwandi, raban bomba udah masang sempun ba alai penusah nya nyadi ke alai nyadika kelai tangkan ngagai penguna jalai alun. Menteri Muda Pengawa Melin Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh bepuas ati laban projek ke diatur nitihka ripih ke udah ditetapka. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Kuala Rajang matau sekeda taba projek di kandang endur nya. Pengawa penemuai iya ti keterubah iya nya ke Masjid Ar-Rahmah, Kampung Seberai Sarikai. Asil penemuai nya iya madahka semua projek nya bejalai enggau lanchar. Lalu ditangkanka enggau nya, iya matau pengawa nimbuk tanah di Pendam Baru Islam Sarikai. Pengawa nya bisi tepekul enda lama berindik ari gaya mua hari ke enda manah. Tang taja pia projek nimbuk tanah tu udah 70% tembu. Enggau nya iya ngarapka tanah pendam tu ulih dikena ba tengan taun 2021 laban pendam iya ke diatu enda tentu ulih dikena. Pemerinsa idup ngujungka siku indu enggau siku lelaki sanggup nyadi keledai dadah dikena ngulihka asil penatai pemisi. Tang pengawa seduai iya puntan ngapa sepengudah seduai ditemu raban penguasa. Siku indu beumur 38 taun enggau siku lelaki beumur 35 taun udah ditan polis maya Ops Benteng di Tebedu maya 5 hari bulan 3 tu tadi. Pemeriksaan terhadap penumpang perempuan telah menjumpai sejumlah 0.37 gram dadah jenis metamfetamin syabu dan pemeriksaan lanjut terhadap satu beg galas yang menjumpai sejumlah 14,880 biji pil disyaki pil ekstasi. Semua barang ti dirampas nya berungkus RM268,040. Nangkan ke nya, sebuah kerita ke dikena suspek enggau mata duit RM500 mega dirampas dalam ops nya. Hasil peresa ai kemi kedua-dua suspek nya seduai ditemu positif dadah jenis syabu. Kedua-dua suspek ditan ba baruh Seksyen 39B enggau Seksyen 15 1A Akta Dadah Berbahaya 1952. Udah nya seduai dibai ke Opis Bagian Tasat Jenayah Narkotik Induk Opis Pelilih IPD Serian bagi Pansik Silik. Pengerembai berita ke bukai. Kontreta projek ke ngagak jalai besai Pan Borneo benung berjalai ke pengawa nyeruri paip ke Pantis ba Kampung Setunggang Ulu Lundu. Pengawa tu diperjalaika ngambil mutar ke penanggul bekal air ba sekeda genturung pendiau ba kandang menua Lundu. Kalai menua pesisir Jebab, paip besai Pantis ba endurnya ketegal kerja ngagak jalai besai Pan Borneo ba jalai Lundu Bau. Terang Jebab antara kandang endur ke kena parit penanggulnya nyengkaum Kampung Bitokan, Kampung Selampit, Kampung Senibong, Kampung Sembandi Hulu Enggau Ilir, Kampung Setunggang Ulu, Kampung Gerunggang Lama Enggau Baru, Kampung Temelan Melayu Enggau Dayak, Kampung Kelauh, Kampung Benggang, Kampung Setunggang Melayu Lama nyentuk Jalai Lundu Sempadi tau ke Beruan Lundu. Nangkan kenya, pengawak nganjung bekal air ngena luri tangki mega dipejalai ke kontraktor Pan Borneo enggau Jebab Pelilih Kuching ngagai genturung pendiau ke Tekeruga. Jebab berterima kasih ngagai kerjasama enggau penyabar mensia mayuh ba kandang endur ke Tekeruga. Yang masuk ke jakunya ba Siti Penerang Maya hari Satu. Bisi 139,720 iku nyengkaum raban gawak di luan udah nerima tucuk vaksin keterubah berserimbai enggau program tucuk vaksin COVID-19 menua PICK naka hari Minggu. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba madahka, penyampau pemaduk barunya ba Twitter berpelasar ke penerang hari Komiti Khas Jamin Akses Bekal Vaksin COVID-19. Ari penyampau nya, Sarawak ngerikodka penerima pemadu tinggi iya nya 22,140 iku, ditangkanka Pahang 14,473, Selangor 12,336, Kelantan 11,739, Kuala Lumpur 11,267, Perak 10,678 sereta Johor 10,718. Terengganu ngerikodka 6,932 iku nerima tuchuk vaksin, Kedah 6,269, Pulau Pinang 5,292, Negeri Sembilan 4,864, Melaka 4,312, Putrajaya 2,290, Labuan 2,259 sereta Perlis 2,223. Nyentuk pukul 3 lemai demalam, Doktor Adam madahka 3,224,641 iku orang udah ngerejisterka program betuchuk vaksin nengah aplikasyen MySejahtera naka pukul 3 lemai hari Minggu. Berindik enggau nya bisi 5 chara ngerejisterka disediaka perintah, iya nya nengah secara dalam tali arus tauka manual ungkup mensia mayuh dikena ngulihka tuchuk vaksin COVID-19. Perintah setuju deka baum neruska pengawa ngiga bilun MH370 ke lenyau lebuh bekejang terebai ari Kuala Lumpur ke Beijing, China 7 taun ke udah. Perengka pengangkut Datuk Seri Doktor Wee Ka Siong madah, perintah sedia deka bekerjasama enggau China serta Australia nasat pun kebuah bilun Boeing 777-200 nya lenyau. Majlis ini. Kami terbuka untuk sebarang perbincangan untuk meneruskan pencarian ini dengan kerjasama negara China dan Australia serta memastikan ahli keluarga dan waris mangsa akan terus dimaklumkan sebarang perkembangan mengenai pesawat ini di masa hadapan. Berbanggaunya, ia nengah siti rekod video ngenang MH370 ke diatur Voice 370 ianya agensi ke bekawal ngau waris MH370. Pihak megak ngenatai ke penyinu sentang penusah ke nuntung orang ke nepan bilun MH370 nya. Perintah terus ngenegap ke orang induk ba dalam tetiap sektor kebisi ba dalam menua tu. Berduduk ngonya nakak dia tu semina 25.4% ari 100 serikat ke dirintai ke bak Bursa Malaysia ngambil lebih kurang 30% orang induk jadi kaban direktor nakak bulan Oktober tahun sitingan kemari. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin madahka penyulutnya mandang ke orang induk jadi orang ke netap ke pemutus ba dalam mayuh macam bidang agi kurang. Contohnya saya difahamkan masih ada syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC yang belum mempunyai wanita sebagai ahli lembaga pengarah. Muhyiddin madahka pengawak nyambut dari orang induk tahun tu ke ngangkat kerambai jakuk wanita bangkit mendepani cabaran kemai reti orang induk angkat mansang napik pemar kemaya ari dipedak seririh enggau gaya menua benong betapik pemar COVID-19 kenyau ari tahun siti nyin kemari. Kita telah melihat kejayaan, pencapaian dan sumbangan wanita dalam pelbagai bidang. Saya ingin tegaskan bahawa Kerajaan Perikatan Nasional sentiasa berpegang kepada prinsip pemerkasaan wanita kerana wanita merupakan salah satu tonggak pembangunan negara yang paling penting bukan saja bagi aspek sosial, politik dan ekonomi, malah merangkumi segala aspek pembangunan negara. Ia masuk ke jakunya lebuh berjadi ke pengerami Ari Orang Induk Renggat Menua ke diatur secara dalam tali arus bak laman Facebook Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Enggau Pemansang Raban Bangsa KPWKM Maya Ari 1. Rakyat di Peransang bertucuk vaksin enggau jampat kelebih lagi peranak di Rumah Panjai. Menteri Muda Kaunsil Kandang Menua Datuk Dr. Penguang Manggil Madah, anak takut serta irau nerima vaksin laban program tucuk vaksin COVID-19 dikena nyaga diri kelimpah udah ditentu keselamat. Bala kita ke Rumah Panjai bisa ragu, takut menerima vaksin. Jadi aku sebagai wakil rakyat MN76 lalu ngari ke kerajaan negeri Sarawak ngasuh bala kita ke bedau register nak mai sejahtera ke ataupun hari pejabat daerah ngasuh sida tu register ngau jampat laban. Perintah udah madahka vaksin tu endang selamat diterima ulih semua rayat kecuali enti kitai tu bisi penyakit kronik baka penyakit kencing manis ka, tinggi darah ka ataupun penyakit ke lebih teruk ari tu ataupun enti kitai tu bisi alergi. Penguang ke mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Marudi nambah, mensia mayuh tau rejister nengah MySejahtera lalu dalam nya bisi diterang pemanah ngambi vaksin sereta nentuka sapa tau enggau ke enda tau betuchuk vaksin. Nya kebuah iya ngelalau peranak rumah panjai ke bedau rejister dipinta rejister jampat seraya nyukung pengawa perintah bejalaika program tuchuk vaksin kena nagang pengelekai Covid 19 di menua tu. Naka tu dulu berita Iban TVS lemai tu. Berita tu ulih dipeda kita baru ba Facebook TVS News. Terus ngasika SOP enggau garis lalau ke udah ditetapka perintah. Selamat Hari Indu ngagai semua indu di serata menua kitai. Selamat bejalaika pengawa semua. Terima kasih.